hoiyóre de asé garir mazé, hé, te duwa tinnúa mochúr garir mazé dahati goitté de kondaktor ókkol loi mili miliyóre, kondaktor ókkol loi ítarare kiccú no hoitó. Kiyá ítara, ítarar uore gunda de, ítara lariya. To kiyá gari ola ókkolottú belek táke, ó ikká tikká ulfatare bútore belek táke. Te iín dahá diye buli uite no hoó, to uite aite aite Moris Sase gor hoddúr agottí aiyóre de asé ki goré, uitaré lamai féle. Lamaiyóre hoó de añí, añí DB. DB edde TV buli hoi, lamaiyóre hundu zuri udda ate beggún loi féle, izzotor mazé át no de. Kiyal goijjó né tuñí? Beggún suli sali loi féle. Ki beçain hoó, beçiyain hoó. Bout fulic, bout DIB fulic endilla yó asé, 10 tiya, 20 tiya de gari bára loi zagói. En hoói de beci manúic asé. Izzotor mazé át no de, izzot hoó de tuáñre bola zuri zena no goré. Yíanoré Rohingya hotár mazé hotá nai diba. Ete lari zena asé de. Bola zuri tuáñre zena no goré. Mogor ítara uán baade yián udda goródde yián beci buro de, Allah laánot táibo. Añí foijjé de de iín beci deri ór. Ítara neelile tuáno, ítara neelile de asé boiyaró, faní ban uçé zodde. Foijjé deri ór, aró dhoóñr foribó. Kiyá? Zindigir mazé no zaibó de, endilla ekkán challenge goijjá sorkar. 30 dinot giyói. Ezzon azad gorí félai. Uda ezzon. Te hétolla tuáñra gaáin bañdí bañdí, guccí bañdí bañdí, giya gorí gorí ero hodin goríba? Hodin goríba? Bangalor manúic guzoredde, Bangladecor hañsa hañsa, Tennabor hañsa hañsa, Arkainna maincór hálot dekí, Tennabor hañsa hañsa, aine cóor onno Tennabor, e lombor, hálor hañsa hañsa, beci manúic bála maincór fuain ókkol tíyai roiyé. Kiyólla? Bála maincór fuain ókkol tíyai roiyé de, aile diyan musáada gorí féille, añáttu maa boin asé, Allaye añár fuain aindóre dibo, noóile añár maa boinoré dibo, noóile añár fuain aindóre bála hamor iyanor notija dibo. Añí ekká gorí musáada gorí, hono zulum hán né hono. Cót cót manúic fori roiyé ehón. Lekin manúic yar age óre dóri félaiye. Hoçé? Laldiya mazé. Uitará gañçot tíyaiye hoilam de, itará intu gañth farganar de kule no. Yián to farganar de Laldiya mazé. Aine fargarai. Zettór gora fore, zedún gora fore, hedún gorí. Arekkán hotá fúni mane, hoó de añárar manúic zibá dhoóñr asé, neta íba loiyóre tuáñra hotá hoó. Añárar zibá dhoóñr asé, añárare zulum, inor mazé zulum gorídde, inot uggúa zulum, zulumor uggúa dhur asé. Dhur. E zulumor dhur íbar loiyóre tuáñra hotá hoó. Íbar loi zodi hotá hoilé, íbaye zendilla amor goré, endilla añára goríyum, baki eriyar gín no hoó foribó. Zulumor dhur uggúa asé, dhur. Ene kiyá? Zul háileyo, zul háileyo ziyól fuainna. Buijjó né? Toi ite borat hádde no né? Toi borat háile ziyól fuainna no óibo né? Toi aijja hodún maincór zan gel goi. Sirif Allaye loi fare de zan. Zan yián duniya kúlobottí zaibar cót hono halotor uore no zaibo, tuáñr niyác baki asé de óile. Tuáñr háwa, tuáñr rizik baki asé de óile tuáñr zan no zaibo. Lekin tuáñr gín furai giyói de óile tuáñre kiyé basai no faribo. Ekkán insán hísafe insánor dilot ekkán ciz táke ki? Cóñçogiri. Allah kobir, beci dhoóñr. Allah beci zane, beci buze, beci fare, beci dhoóñr. Dhoóñr hoilé mesal nai. Lekin insán cóñço, dil aró cóñço. Dui mainna, tin mainna insán ibáttu 12.5 santi dil. Kiyóttu 11 santi. Ar hodúnottu 10 santi, 10.5 santi uddá asé. Ene? Toh 12.5 santi dil berailo de eruma. Te hoilé insánor dilot ekkán endilla ciz táke ya. Yián kiyó hoi fare na? Ite maronor zoriya mori gel goi diya. Hode ine fanit bariyore mari felailo diya. Fanit mari. Añárattú ekkán